Oh, norok sobai jagai dan logi o. Ba, phaikhe ba nongno tini guide khai phunukdi no bo wngkha Tikrama ni ban, nahai ban kotorma. Kirima singjak kuso ban. Norok ta phaikha, phaikha khe comment khai sadi. Tabuk nongno phunuknai Tikrama ban tai Tikrama bolong berai phunukgwno. O twi o agi phuru ta rung rok bo tongo. No saijaman phaimaya. Kintu rung tongo do, aphuru kusu mar no, a rung tongphuru ang phaikha rung bai kasawi, yang rogo thangkha, dung bising rogo, sasalma kirima twi kwthang hwnjak oro santhake mwtai rok bo tongo. Twi je busu lik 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 kusu kuthungma saiman bisingo. Haino sawi se sabai ang bwswk ba hai gonta rok khe bui dasin dawi se gonta rok khe ma sugya pho aswk thugo o twi twi. Agi phuru to agi o jaga phaiwi chini para ni borok bai phaimani abo aphuru rung tongo, but aphuru tikun jaga o jaga o hamle hai but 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 khe wngwi tongmani aphuru ma rung sukha. Kirima singsa tamjani oro twi se boni khe but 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 wngwi phaio. Sida o twi muthung ang khe gong ya diba ya phai khe phaio. O Tikrama o bui picnic rok bo chanai phaio, phaio tabuk bo phaio prai no iko yango naisik naidi. Oro bui chalaimani wa sung bai khe a pengwi rok chalaijak tongo, sob jani picnic cha phaikha. Oro joto prai no borok picnic cha phaio, obo kaisa nainani place no, twi kotorma belai kheno obo. Tai ayang o bisingo tongo, yang bo tongo bisingo. Pura nobar sip sip phaio tai se. Oro kaisa yang bolong tongo, bolong kotorma khe Tikrama sida. Obo oro theke belai kheno view kaham norok nai mano ani ukologo yang naisidi. View belai kheno naithotok oro simi. Oro best jaga oro phaikha hwnkhe oro kaisa mat hai wngwi tongo norok naisik naidi yang rogo mat kotorma oro. Finally, chwng sok pailaikha, omo khe Bifang Duar himdi, tei logi phadi, khalaikha Bifang Duar o. Emni khe oro bo kisa nokni oroni kahini rok khna kha, agi bogo chibuk rok tongo hwnwi, chibuk kotor rok tong phuru agi sonasi rok oro tongwi masa tongmani to chibuk kotor hor rogo tong phuru hor rogo phai chibuk kotorma. Waisa phuru khe to kaisa chwrai yakni wngkha bai tamoni sanai wngkha bai toklaiwi. Ayang bahai kwlai langmani nok, nok khna viral wngjak video khe to belai kheno joto jaga no viral wngjak. Yang nogo muya rok manthogo, kwbangma no yang bolong joto khe kotorma. Nok nai je ma naikhe kisa bifang duar kotorma bo. Obo wngkha bifang yang ni. Sobo dara se nwng bai chuwak rok wng khe mai laiya. Ang khnamani khe o phaito agi phuru rogo o bisingo habwi tabuk se sepjagwi thangphu. Omo kaisa uanama sisa nukha kotorma. Ayang tongo. Nai o munduk bai nungma, o munduk bai tongo khe yang bai bakhlai lakha. Cherai ma sobjani khaini abo tongmo. Wa ma. Kotor kotor nang joro. Bima kisa nai nai. O ma, sobjani mung sikang thamai o jaga o. Uanama singsa. Bini hela mung swijak. Yang nai sidi hakor rok tongo bisingo bima singsa. Hela bima singsa hakor rok. Chibuk rok to tong saimaliya o jaga le. Chibuk rok to tongnai no obviously o jaga. Bwswk kotorma nai heri. O ma, yang bese rogo phaikha jagwi phuru rogo wngkha phu. Tamoni sanai. Khebjak kok bese rogo hapkha borok rok. Agini borok buisuk bura rok sao ta khna kha ang chini nana sago samani o agi phuru rogo yang rogo phaikha hwnkhe kusu khekeljak rok aphuru saimanlaiya ta tamo bahai ba jora rogo ba. Nai ta tol langmani yang bo twi phaikha phaikhe maliya tabuk le agi phuru le twi nukya bwle twi o nai kotorma kusu kotorma naisidi. Kirima singsa no bifang duar. Haiphano hor rogo le ta phaidi yang rogo kirima singsa. Bui phai yasuk borok rok yang rogo kirima singsa. Phaidi. Yang tong kerek thang. Bebano yang rogo no khaitono kisa post khaidi. Chibuk rok bo tongo. Onek chwng oro. Agi phuru to ta sade agi phuru kok rok tang agi rogo. Kai chikon phuru rogo phaibo mar mar mar. Tei kuchuk aphuru to. Ih, mwkhra se le, mwkhra, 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 mwkhra. Oh, ang saida mwkhra. Oh ma. Nukmale khaji thangkha mwkhra. Yang mwkhra rok bai tongo kwbangma se. Tini no chikon de video, mane short video bahai ma tongkha, tini aswk kotor khailiya twi khaima ni kisa main main kisa phunugwi rwkha nokno, biyang berjaknai borok samung sanai. Birphang duar oro tini nukjak tongo, ya jaga o, but twi bo kaham kheno twi rok tukulai phai mano, kaham khe norok bo phai berena muchungwi sa phaikhe berai phai mano o jaga phai. Naina khe naithotok no twi kotorma tei o birphang duar rok kuchuk kirima singsa norok bata nukha nukya nong yang rogo. Nukwi tongkha khe comment khai sadi, jodi phaijak hwnkha khe bo comment khai sadi. Tai tini no chwngno narak chwngno norok jodi no ani o channel twi kwtal hwnkha khe, kwtal visit khai tongo hwnkha khe subscribe khai mano, tai nongni kha phurma yaphar mano subscribe ni yang twi, tai video no bo kisa like rok khai rwdi, hwnkhe ani bo kha tongthogo belai kheno. Tai malai phinai norok bai tei khe kwtal video o haini hai. Aswkno narak chwngno tini ni khe video. Bye bye, take care. Jotono kaham kwrwng tongbaidi. Bye aswk.